It's time. Lako. Soli vei ira. Ni ko gunu yaqona tiko, iko via kaya tiko e waste time tiko nomu bula. Solia na yaqona vei ira sa voleka ni mate. Me ra guilecava nodra rarawa kei nodra dravudravua, nodra leqa kei nodra vaqara bula. Kaya na iVolatabu, e sega ni ganita, e sega ni dodonu vua na tui se luve ni tui me gunu waini se yaqona. De na kauta vakatani. Kila keda dau kaya na kai Viti, na yaqona na medra ga na turaga. Cala. Na iVolatabu e kaya, sega ni dodonu. Sega ni kilikili. De dua na vuna era sega kina ni veiliutaki vakavinaka na turaga ni vanua. Ni kaya na iVolatabu, sa veicalati kina iVolatabu. Ni dua e vakadaberi me tui, sa qai vagunuvi na yaqona. Ia noqu iVolatabu e dua tani na ka e kaya. Ni lumuti na tui Isireli na kena imatai o Saula, e sega ni vagunuvi. O koya e lumuti. Ni vakadaberi tale ko Tevita, o koya e sega ni vagunuvi. O koya e lumuti. Ia na kai Viti ni dua e vakadaberi, e vagunuvi. Emeni. Turaga kei na marama, na cakacaka ni tevoro e saga me da lako tani mai na vosa ni Kalou. Yalomatua kai Viti, yalomatua iTaukei, ko ira na tui kei na luve ni tui, e sega ni dodonu me ra gunu waini se na yaqona. Ni ra na vakatanitaka na ivunau. Solia na yaqona vei koya sa voleka ni mate. Me guilecava na nona bula. What a waste of time. Emeni. Sa rauta me ra rawa ka ko ira na veimatatamata tale eso tou struggle toka i muri. Mata qo. Ni da coqa tiko na vosa ni Kalou. Keda sega ni coqa italatala. Keda sega ni coqa na isoqosoqo lotu. Eda coqa tiko o cei na nona itukutuku. Na iVolatabu e sega ni vola na New Methodist. Sega ni vola o koya qo tiko. Au vakadewataka tiko ga na ka e kaya na iVolatabu. E ya ga na ka au vakadewataka tiko. Au sega ni vola na iVolatabu. E mai wiliki tiko ga vei keda na iVolatabu. Emeni. Kena ikalima, Aisea 5, 11, 12, 13, 14. Matai ni vola, Vunau ni Soro, e vola ko Mosese. Karua ni vola, Dauveilewai, era vola ko ira sa mai muri Josua. Oti ko Josua, sa veitaratara mai ko ira na Dauveilewai. E sega ni volai tu ni Volatabu o cei e vola, e tukuni tu ga na nodra ivola na Dauveilewai, the book of Judges. Na ikatolu e vola na tui ko Solomoni, Proverbs 20 kei na Proverbs 31. Ia oqo sa vola na parofita ko Aisea, wase 5. Wili mada vei keda, 11, 12, 13, 14. Era na ca ko ira era sota na gunu yaqona. Io. Ena mataka caca. E cava? Ka bogi caka me ra mateni ena waini. Io. Ia na api. Io. Kei na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova. Sa vakaevei? Era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana. Sa. Era sa sega ni nanuma kina. Cava tale? O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Baci sega tale na vuku. Levu ga ni gunu yaqona, levu ni yalowai. Kaya na iVolatabu, era sa kau vakabobula ko ira na noqu tamata, ka sa kau laivi vei ira na vuku. Sa struggle tiko na kana i vale. Sa dinautaki ga na yaqona. Au tiko mai Santa Rosa, era kaya, sa tiko sara i cake e 1 kilo yaqona. Drau vakacaca. E rawa ni draiva me 3, 4 na aua, lai voli ga mai. Poto. Ko cei me lai volia mai e 1 kilo yaqona, ratou mai gunuva toka ga e dua lawalawa. Leqa toka o ratou matavuvale. Sega ni dinautaki na madrai kei na bata, sega ni dinautaki na jamu, sega ni dinautaki na bani, sega ni dinautaki na tinika kei na tuna, dinautaki ga na yaqona. Drau.